Merhabalar, ben diş hekimi Gizem Çoyacı. Bugün size uyku apnesi ve horlama için olan apareyimiz hakkında bilgi vereceğim. Apareyimizin yapımı aslında çok kolay. Bu apareyin asıl amacı alt çeneyi öne alıp solunum yollarını biraz daha genişletip hastalarımızın daha rahat bir uyku ve daha rahat bir gün geçirmesini sağlamak. Aynı zamanda bu hastaların PAP cihazı denilen bir alternatifi de var ama ben de hastalarımız PAP cihazı işte büyük olduğu için, gece uyurken borularla uğraşmak zor olduğu için tercih etmiyorlar. Bunun yerine apareyi tercih ediyorlar. Apareyin yapımında hastalarımızdan sadece yapılan alt çene ve üst çeneden birer tane ölçü alımı, bir hafta sonrasında apareyimiz elimize tekrar ulaşıyor. Sonrasında hastalarımıza apareyin kullanımını gösterip hastalarımızı rahat ettiriyoruz. İyi günler, teşekkür ederim.